Мінекей араға жылдар легін салып, кеше ғана бүлдіршін болып мектеп табалдырған аттаған едік. Міне енді жүйрек уақыт біздерді түлей кетіп, ұясынан шырғалы отыр. Мектеп қашанда жақсылық пен ізгеліктің, парасаттылық пен руханиятқа толы ойдың, таң мен тәрбиелі істердің ордасы болған. Біздің де осында өткізген оқушылық өмірлерімізде осындай ұлағатты істердің ұшқынын бойымызға сіңіріп, тәліммен жүрегімізді суарды, білім көкжиегін бойымызға дарытты. Одна латинская пословица гласит, что мы учимся не для школы, а для жизни. Эти слова глубоко запечатлились в нашей памяти. И вот сегодня мы расстаемся со зданием, которому так многим обязаны, с преподавателями, которые с таким самоотвержением посвящали все свои силы на наше образование и воспитание. Поэтому я от лица всех сегодняшних выпускников говорю: спасибо, школа! Спасибо, дорогие преподаватели! Thank you, my dear school! Thank you, my dear school! Спасибо тебе, школа. Рахмет саған, мектебім. Алғысым шексіз сіздерге, ұстаздарым. Алғысым шексіз мектебім. Рахмет саған, мектебім. Thank you, my dear school. Мен алғыс саған, мектебім. Thank you, my dear school. Thanks a lot, my dear school. Мен алғыс саған, мектебім. Мен алғыс саған, мектебім. Thank you, my dear school. Thank you, my dear teachers. Рахмет саған, мектебім.